Malay ah ka kal i Laimi ka zoh hna i ka lung an tlin lo taktakmi cu zeiti ruah dah kan rat ti kha an i philh i bawlung fak tuk i an chuihmi ka zoh ah hin ah kei cum ning law kha tluk ngaingai khan cun bawlung ka chuih lai lo tiah ka ruah. Malay ah bawlung an chuih ning le an i biatak ning le an i velh ning le piahtana a chuah ning ka zoh ah hin lungfim lo deuh cu si ko rua tiah ka ruah i zeiti ruah ah dah hika hmun ah kan rat i zeidah kan ra tuah ti hi kan i hngalh lo caah zeitik hmanh ah hmailei zong ah hin mi zeidah ka si, khuazei ah dah ka um, zeiti ruah dah ka rat ti na philh a si siah cun na tlau lengmang ko lai. Bawlung an chui tawn i he tiah an i si an i vel i ah lungleng ngai a si. Biadawh lo ka chim a si siah cun ningzak ngai zong a si. Malay ah kha tluk i an i sik vel le piatanan ton kha cawnnak tampi an ngei lai tiah ka ruat nain US an ra phan ṭhan i Malay ram i thlan cammi cu Bawipa US ka phak si ahcun na ca bak ah ka nung lai, atu tan hmasa thip bak ah ka phak tor ka fale vialte hi Bible kan rel zungzal cang lai, tlaih um ti lai lo caah palek zong an um ti lai lo, palek ti awk zong an um ti lai lo caah thla kan cam zungzal lai, family in thlacamnak devotion kan ngei lai tiah Malay um lio ah thla a cammi lawng te nan si. US nan na phan cia ma mi vanlawng nan kai bak khan thlarau dang nan tlak hna i US nan phak ahcun Malay Pathian sin a thli te thla nan cammi vialte kha na tuah le tuah lo cu keimah nakin pei nangmah nih na hngalh ko cu. Na phak thlakhat hrawng kha cu na philh lo, thla hnih thla thum khan cun na philh hmanh kha nai philh i na caan vialte kha zei ah dah na hman cang dah cun lentecelnak ah nan man ciammam i khuazei maw khualipi deuh ummi kan Laimi cu a khua teten bawlung an chuih ciammam i pumh hmanh tlolh dih tiangin bawlung kan chuih i cucu a poi ngaingai. Korin khua zong hi lentecelhnak a duh ngaingai mi an si. Lente ai celhmi minung tampi an lu an chuah caah cu akasa tama le lente ai celhmi le mirum pawl chawlet chawhrawl pawl nih cun nun dawh lo kha tampi an phorh i ai dawh lomi nun, ai dawh lomi saṭal kha Korin khua an luhpi i cu khuarum tuk le khua.